es un motor 3.4 de un Gran Am 2002. Tengo este ruido en el motor. Quisiera saber qué es lo que lo ocasiona. Le hice cambio de bujías, aceite, todo lo que es la afinación. Y este ruido le empezó a los días. Es un golpeteo. Quisiera saber qué es lo que le ocasiona para poder arreglarlo.